Bakuba befundile ke ngezandi nezikhamiso ezizakha amagama, loo nto ithetha into yoba sebekulungele ukwakha amagama avela kumabali, avela kwincoko ebesinayo mhlawumbi ngosapho apho kuvela umama, utata, usisi, njalo njalo. Amagama avela nakwimifanekiso. Umzekelo, sizawuveza isandi k, funeka ke sibe nemifanekiso ezawuveza esasandi. Umzekelo, ikati. Ikati ke uyasiveza esasandi. Siyanqunqa ke apha, that is siyawaqhekeza amagama xa siwabiza. Sithi ikati, sithi k a t i, njengalapha i k a t i. Sizothi ke ngoku ikati, sinqunqile ke pha, masiveze ke namanye amagama ano-k. Iketile, itikiti, isikolo, usuku lwangomvulo ke mhlawumbi. Sibuye ke siye phaya kwi-grid yethu yokwakha amagama, siqaphele phaa uba ngapha kweli cala sinezandi, kweli cala sinezikhamiso. So xa sisakha amagama ke sisoloko siqala ngantoni? Ngesandi, kulandele isikhamiso. Masiye ke phaa ku-k wethu lo besimveza, k. Sithini ke? Sithi k, a, ka, k, e, ke, k, i, ki, k, o, ko, k, u, ku. Xa sithi k, a, ka, kukho umahluko xa sithi k naxa sithi ka. Selebona ke ngokuba, oh, xa kuthiwa ka sube enobani? Eno-e. So amagama ano-a bayayazi into yoba abizwa kuvakale u-a, ka, la, ma, na, sa, njalo njalo. Nalapha funeka kuvakale u-e, ke, le, me, ne, se, njalo njalo, njalo njalo, njalo njalo. So bayabiza ke usuka ngapha ngasekhohlo kunene, that is across, besithi k, ka, ke, ki, ko, ku. Bahle bathi ka, la, ma, na, sa. So kukho ipethini ke phaa eziba bewabiza, bayenza loo nto ke rhoqo yonke imihla ide ingene apha laa nto yala pethini yala magama. Balungiselela ntoni? Ukwakha la magama ke besiwabiza phaa kwimifanekiso nangaya aqhekeziwe, ik, a, t, i, sele akhiwe ngapha, ik, e, t, i, l, e, iketile, njalo njalo, njalo njalo. Loo nto ithetha into yoba ke kufuneka njengoba sebeyazi nje i-alphabet okanye unobumba be-alphabet abazizandi, usuka ku-b izandi uyotsho ku-z, benezikhamiso phaya. Funeka loo nto bayenze kuzo zonke ezaa zandi, besenza laa recitation. Bayakuthanda ke ukurisayitha, that is into ephindaphindwayo, izawude ingene ke ngoku apha engqondweni.